Arkadaşlar Fatih Davulcu YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar olsun. Bugün de İsmail, Yakup, Berat tavuk çevirmeye geldik buraya doğada. Bugün nasip olursa tavuk çevireceğiz. Odunumuz da bol. Sonbaharda hatırlarsınız buraya İsmail'le hani oduna gelmiştik ya. Çam dikilmişti araziye. Odun da bol. Şimdi biraz bak İsmail anladı İsmail. Evet. Çevirme tavuk yapacağız arkadaşlar. Çay demleyeceğiz. Şimdi ama hazırlık yapmamız lazım. Neyle? Bir tane ağaç, ufak bir sopa keseceğiz şeyden. Evet. Çatalları. Aynen. Evet. Biz şimdi videomuza burada ara veriyoruz. Yine birazdan görüşeceğiz. Ateşini çekiyorum ben. Odun bol ya. Oduna sıkıntı yok ya. Koca dağ bizim. Mesela sonbaharda çam dikildiydi. Kestiklerimizin odunları. Çatal mı? Çatal. Aynen. Şöyle biz İsmail'le keseriz şimdi ya onu. Bir çatal kesin. Çatal keseceğiz. Küçük testeremiz var, onu şey yapacağız. Arkadaşlar şu anda soframızı serdik gördüğünüz gibi. İsmail susamış, su içiyor. Kürek götürerek kürek iyiydi. Kürek aklınıza gelmedi değil mi hiç? Evet arkadaşlar, ateşimiz de yandı şu anda. Arkadaşlar daha önce de burada fidan dikerken çay demlemişlerdi. Böyle büyük ateş yaktılar. Biz de hemen yerine yakaladık buraya. Çayımız da şu anda kaynamaya başladı. Birazdan deli olur. Değil mi? Çabucak kaynar. Sapı yanmaz ama. Sapı yanarsa. Çaydanlığın sapı yanarsa kötü diye Yakup. Gayrı kaderine. Evet, güneşli bir gün. Kış günü güneş tutmayan yerlerde kar var tabi arkadaşlar. Şöyle sizlere doğada bir video çekeyim dedim. Yukarılarda kar var. Biz de fazla ileri gitmedik. Düz bir araziye durduk şuraya. Ha Yakup. Buraya koyabiliyoruz ha. Az bir köz çekeriz bu tarafa korur şey. Tamam. Hemen tavuğumuzu da ateşimize koyalım arkadaşlar. Bak şuraya koyabiliriz mesela. Bak zaten tamam gayrı. Yandıkça çekeriz bu ya. Tamam, köz düştü zaten ya. Şey der şimdi bu özel. Onu atmak zorunda kalırız. Attıkımız odun yeter ya, o şeyler onu. Közler. 5 dakikada kaynıyor ya. Ne olacaktı? Az geri çek Yakup. Gel. Arkadaşlar böyle bir kuru dal buldum. Deminden. O fidanlığın içinden. Tavuğu buna takıp çevireceğiz. Burada baltamız da var. Ufak tefek şeylerini alalım. İsmail. Dur. Sapıyla çoğu yiyorsun. Ha. Şurayı keselim ya. Şurayı keselim. Bak, şura kalsın tamam. Tut sen tut. O neydi lan? Uyuyor mu lan adam daldıydı bu ya. Allah. Allah. Tamam İsmail, buraya yeter zaten. Dur. Dur sen. Bak. Kesme Buraya yeter ya. Kesme. Çok kalın ya bu taraf. Alın oğlum. Şey eder ya. Sapıyla Çatalda durmaz, anlatabiliyor muyum? Nasıl çatal takacaksın yer? Ha. Anladım. Senin demek istedim. Şimdi bu şekilde tavuğumuzu takacağız. Arabada bıçak vardı ama şunu bıçağına soyalım biraz. Nerede? Bak. Berat bunu iyice... Kalın değil mi la? He? Kalın değil mi? Yo ya, ne kalın. Çok uçmadı benim arabada. Şunlar çakalım olmuş yere. Ha, çatallarını çakın ya. Ha İsmail taş koyuyor. Taş koysak devrilir mi ki? Taş da olmaz abi. Taş da olmaz.
Bakalım arkadaşlar. Tavuğumuzu buraya takıp şu şekilde çevireceğiz. Kuru bir dal olduğu için şey yapmıyor. Hemen soyulmuyor. Yaş olsaydı soyulurdu. Kesmeye vereyim dedim. Yerde varmış. Biraz geriden çek. Yakup. Hey. Karşılıklı mı takacaksın şuraya? Ya bu karşılık takacağım. Başka nerede takacağım? Ha. Hocam bir anda bizi bozuk vazıyor. Yo ya bakalım deneyeceğiz. Pişecek mi pişmeyecek mi? Şeyde de var. Taşköprü'de de gördüm. Aga şu topu aç Ee, bakın şuna nasıl geliyor. Osmanlı usulü yazıyor. Topu aç. Kısa mı? Biraz da yanaşması lazım. Ya Yanaştırıyor mu? o değil Yakup. Bak bak. Çabuk çivileri dışarı çakacağız. Yanar yok hesapları. Çivileri bu tarafa mı çaksak ya şu Taşın karşıya? arkasına çakacaksın ki. Taşın arkasına ısı geçmeyecek, şeyle yanmayacak ayakla kaç. Tamam. Şuraya çaksan olur. Hı? Kötü çekeriz. Kız çekmiyorum işte. Altında köz fazla olursa şey yapar. Neydi onun adı? Şimdi bak. Dığlar yani. Onu demek istiyorum. Seyretmiyoruz ya onu yüksek. La ona göre yüksek bu işte abi. He? Ona göre yüksek bu bak. Bu zaten yüksek. Ulan şunu çekeceğim. Ama bunlar uzun bunlar. O zaman keser mi arabada? Bu çekiş var. Tamam çakalım o zaman yerine. Biraz amatörce ama arkadaşlar kusura bakmayın gayrı. Bizimkisi bir Evet. denemek amaçlı yani. Doğada bir video çekelim dedik. Arkadaşlar bakalım biraz amatörce ama deneyeceğiz artık. Pişecek mi pişmeyecek mi nasip kısmet. Ben hazırlığımı yapayım. Herkes bir iş görüyor. İsmail taş Aga bunu götürüyor. yaradı lan bu. Dur. Ayak ol. Getirmiyor. Büyüğünü çakın büyüğün ikisini. İkisi hangisi ya? Büyük hangisi? Başka bir çatal yok mu? Ya bunlar çakıyor onu şimdi. Çakacak yeri yok ki. Çakacak yeri olmayınca yarılıyor. Şimdi bir daha Onu sen dibini eş. Dibini kaz onun. Ondan sonra kalk içeri. Bir çatal kesip de gelelim. Tamam. Ona bir çatal keselim oraya. Tamam Berat. Git biraz. Geri ateş edemiyor. İyi la destere de kesiyor. Destere Salih'in arkadaşlar. Salih baba yok. Ver bakayım bakalım. Bakalım. O değil ha. İsmail yerine girmez. Dur la. Yo yo. İsmail ellik olmaz ki. Çatallısı burada. Şeye getir. O sivri diyor mu hala? Şurayı çubukla az şey edelim. He o olmaz he. Bir kere yerini açalım ondan sonra çakarsın. İsmail bir şey değil. Tamam Berat dur. Çay kaynıyor az kalmış. Şimdi bu tarafı da ben kazıyım şeyle. Şimdi Şimdi daha doğmadı ki bu gidecek bu daha. az daha gitsin yeter ya. Şey olmuyor işte vuramıyorum. Aşmasın. Aşağısı bir şey yaramaz. Taş götüreyim mi? Tamam bırak buna hiçbir şey olmaz. Bu tarafı da kazıyım ben de. Bu sene yağmur yağmadı ya. Her yer çok sert. Önce bunlar. Tepeyi bir kere kızartalım mı sokmadan? Nerede şey çatal nerede? Ali hey. Demirden yapacaksın aga bunu. Vallahi be. Çakabiliyor musun? Adamı kızardı ya. Şey edelim. Şuraya taş koy vereyim ben ya durun. Dur İsmail. Ben bir taş alayım da geleyim. Bir tane taş alayım da geleyim ben oraya büyük. Arkadaşlar şu anda hazırlığımızı yaptık gördüğünüz gibi. Aynen. Tavuğumuz pişmeye başladı.
Közde tavuk çevirme. Bakalım nasıl olacak. İlk deneme. İlk denememiz. Ama bu yarım saat bir şey ya. Hele. Bilmez mi yarım saat? Yok la yok. Nereye bir şey yarım saatte la. Çekeyim biraz yakın. İsmail pişer mi? Baba. İyi. Ama burayı kesmeseydin keşke. Ha. Yakın Ha. yakın şey. Bakın Hayır. şey. Dur bak. Kesmeseydin bir şey olmaz. Hadi bakalım Baba. İsmail. Şey yapayım ben ya. Hı. Ufak tefek odunlarından kenarına koyun da yakıp. Şuraya yakın be arkadaşlar. Değil mi? Yeter bu ya. Aga. He? Yeter bu. Az az. Uzun mu koyacağız? Yeter la bu. El kadar tavuğun olacak. Ne yapayım işte? Zaten kebabın ateşi daha geri. Baksa aynı sırık kebabı gibi oldu la. 2 tavuk götürdük keşke daha iyiydi. Hele. Bunu ben tek başıma yerim zaten. Siz bakarsınız. İyi yiyin siz ya. Bitsin de yeter ki. Hazır çorabı yanmasın. Çay demleyelim de yakıp bir yandan içe koyalım ya. Kaynayacak da şey ya. Kapı yanmasın diye közün üstüne koyamıyorum. Yo orada da kaynar o. Baksa aç bakayım kaynamıştı. Daha kaynamamış. Az bir şey kalmış. Ama altına köz çekmeli onu biraz şey. Közü ölmüş aynen. Şimdi içtim ben aslında közü. İsmail bir şey diyemem. Canım. Kendi şeyim lan bu. Ucundan su çıkıyor. Küçük şekil aldı la 2 dakikada. Sen ne diyorsun ya? Küçük bir balta arkadaşlar yanınıza. Ucundan su Küçük Bir de bir geriden testere çıkıyor. böyle. Ya şimdi görüntü kalitesi iyi olmaz diye yakından Ne çekiyorum. alaka? Baba su çıkıyor içinden. Ne diyorsun? Yerini mi değiştiriyorsun? Ya o ya yanıyor ya. Daha yakıp pişmeye başladı la. Çevirelim ya. Çevirelim la. Biz onu öyle bırakmayalım. Baksana çevir bakın yak bu tarafını göster. Düşecek şimdi. Oo, of. Belki de belki de yok. Evet ama köz var ha. O ne şişmeyiz? He? Şişmeyiz. Kızarıyor Berat öyle kızaracak işte. Balon gibi olmuş orada. Arkadaşlar videomuzu umarım beğenirsiniz. Elimizden geldiği kadar işte. Tavuk çevirme yapıyoruz şimdi. Sizler de yapabilirsiniz. Pikniğe gittiğiniz zaman. Ateş yakıp 2 tane çatal şöyle bir ortaya bir ufak bir ağaç takıp bu şekilde çevirebilirsiniz. Artık ne zaman kaç dakikada pişer? Derisi kabarıyor. Neyle? Ha. Salçam Kaç dakikada pişer bilmiyorum artık. pişmiştir aga yiyelim. Nereye bir şey ya? Deme la. Sonbaharda burada arkadaşlar İsmail, anam falan burada odun kesmiştik. Kaynamadı bu ya. Burayı takipçilerimiz hatırlayabilir. Buranın adı Dana Pazarı derler buraya. İsmail hani odun kestik burada. İyi. İçeride. İyi. Değil mi? Çam dikilirken. Ha. Evet evet evet. Aba. Aba. Gözüme güneş geliyor diye İsmail. Gündüz güneşli oluyor arkadaşlar. Gece çok soğuk oluyor. Ucundan su akıyor. O ilk başta pişecek Berat öyle işte. Gel at. He? Arkadaşlar tavuğumuzu yedik. Artık yavaş yavaş videomuza son vereceğiz burada. İsmail doydun mu? Evet İsmail de beğendi tavuğumuzu. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Artık Kapatma da gidelim gidelim. yavaş yavaş gideceğiz biz de. Çayımızı içelim. Burada bugün tavuk çevirme yaptık. İlk denememizdi. Gerçekten de çok süper oldu. Nar gibi oldu. Ama tabi
1,5 saat, 2 saate yakın çevirmeniz lazım. Bir de ateşinizin kuvvetli olması lazım. Fazla yakın da olmayacak ateşe. Gördüğünüz gibi nereden baksan 50 santimlik bir arası var. Güzel ha. Közle taktığımız çatal ağaçların 50 santim arası var yani. Bu şekilde yapabilirsiniz sizler de. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Fatih Davulcu YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.